G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Naˬ ve gawˬ ve kawˆ tuˬ chi ma ma cawˬ ve awˬ hk'oˆ G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh nyi haꞈ shaˉ laˇ ve pa taw, ngaˬ hui ha lehˬ a k'a G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo g'a k'awꞈ jiˇ loꞈ la g'a ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi g'aw taˍ ve Liꞈ hpu htaꞈ teˇ geh maˇ dawˇ nyi sheˍ htaˇ bon lawˬ-a. Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ lehˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ leh, daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ, nawˬ hpanˍ taˍ ve laꞈ meuˇ hkui meuˇ, nawˬ chehˇ tcuh kuiˬ awˬ ti lo chehˇ taˍ ve chaw yaˇ ceh hpehꞈ chehˇ ve yoˬ. Leuˉ leh kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ chehˇ tcuh nawˬ te tcuh ve awˬ ti awˬ hk'aw lo chehˇ tcuh taˍ ve htawˇ, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ leuˆ yuˬ te ve pa taw, nawˬ mehˆ g'uˇ suhˍ lo te yaꞈ dawˇ yaꞈ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ hk'oˆ lo cawˬ la ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ hui ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ awˬ hk'aw lo g'a chehˇ taˍ ve yoˬ. Awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ nawˬ ha k'aˉ ve pa taw, nawˬ k'awꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Yaˇ hpu teˇ g'aˇ tiˉ ngaˬ hui awˬ pon miˬguiˬ hk'oˆ lo peu laˇ ve, nawˬ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ miˬguiˬ hk'oˆ lo laˬ leh, ngaˬ hui g'a hkanˍ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a suh cawˇ ve, ngaˬ hui g'a luˬ g'a sheˆ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ hkanˍ yuˬ hkanˍ pfuhˇ laˇ ve htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ hk'a yonˍ leh hk'a haꞈ yuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le htaꞈ nawˬ venˇbaˆ k'awꞈ hpehˇ laˇ leh, nawˬ ve awˬ yaˇ tehꞈ nawˬ teˇ pawˆ k'awꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve awˬ bon jaˇ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chehˇ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ taˍ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu dawˇ pawnˍ gaˇ pawnˍ leh bvuhꞈ tawˆ la taˍ ve nawˬ ve tawˇ hkawˇ chi htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le na heuˆ na g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, daꞈ ve kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'aw kanˉ te laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve naˍ paw htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve mehˆ shiˍ htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ hpaw laˇ-oˆ. Nawˬ ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na heuˆ na g'a leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw ngaˬ hui chehˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ ve chaꞈ chiˆ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ ve baˆ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ haꞈ yuˬ maˇ g'a ve, tawˍ taˍ tsuhˇ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ kanˇ paˆ awˬ hk'aw lo tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ-oˆ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw nawˬ ha k'aˉ leh ga laˇ ponˬ laˇ ve htaꞈ pa taw, nawˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ve lehˬ, 66 dawˇ chi ve lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw chi hk'e cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi lehˬ, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'aw leh ngaˬ hui a yiˇ g'a te ve. Chi hk'e law k'o, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ ve yonˍ tcuhˆ yonˍ hk'aˇ awˬ hk'aw, liꞈ hpu chi ve lehˬ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ ngaˬ hui yonˍ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi a hk'e le maˇ teh cawˇ ve k'oˆ ve, a yiˇ te cawˇ ve le. Naˍ mvuhˇ naˍ taweh maˇ hpehꞈ cawˇ, a yiˇ uiˍ ve, kanˇ paˆ cawˬ ve le. Ngaˬ hui g'a na yuˬ cawˇ ve, ngaˬ hui g'a g'aꞈ yuˬ cawˇ ve, a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi hk'e le ve chaw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve k'o, Htaiˇ chaw, Htaiˇ jawˇmawˇ htaꞈ g'a taˍ uiˍ cawˇ ve k'oˆ ve nyi ma awˬ hk'aw cawˬ ve hk'e le. Ngaˬ hui kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ve G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve tawˇ hkawˇ hpehꞈ ve pa taw, ngaˬ hui yonˍ ve pa taw g'a taˍ uiˍ ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ cawˇ ve k'o, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ chaw yaˇ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ leh meuˇ k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ liꞈ hk'e ceˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ k'o teˇ g'aˇ, teˇ g'aˇ k'o haˉ te hk'e ceˇ yoˬ. Hk'aˬ hk'e bvuhꞈ gaˇ bvuhꞈ gaˇ piˇ ngaˬ hui haˉ te ngaˬ hui a cawˬ chi hk'e ceˇ laˬ ve le. Chi pa taw leh Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo k'oˆ ve law k'o, mvuhˇmiˬ ve awˬ liˇ le, te te nyi neuˬ neuˬ shawˍ ve awˬ liˇ te leh awˬ htawnˍ hk'aw g'awˆ keu cawˇ ve k'o, Hkriꞈ yaˇ kaꞈ awˬ liˇ chi hk'e le ve te leh htawnˍ hk'aw g'awˆ keu cawˇ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˇ maˇ te paˍ le. Awˬ lawn k'o hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi naˍ mvuhˇ naˍ taweh te guiˇ maˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui choˬ kaꞈ mawˬ ve law, ngaˬ hui yonˍ ve k'oˆ ve chi a taˍ uiˍ ve k'oˆ ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo a yiˇ uiˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ ngaˬ hui na g'a tuˬ, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e dawˇ ve le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e heuˆ gaˇ ve le k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui a yiˇ te cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Liꞈ hpu henˇ ve, liꞈ hpu g'aw ve, liꞈ hpu k'oˆ laˇ k'o hk'e leh, teˇ pawˆ teˇ oˉ k'oˍ hk'aw kaꞈ, oˇ ve miˇ naw k'aˉ lonˉ te kuiˬ ve le. Maˇ te, maˇ na, maˇ g'aw, maˇ k'ai le. Na bvuhˆ jaˇ, te bvuhˆ jaˇ k'oˆ leh maˇ te k'oˆ ve chi teˇ maˬ teˇ pawˆ teˇ oˉ k'oˍ hk'aw cawˬ ve k'o, liꞈ hpu k'oˆ laˇ k'o, a yiˉ uiˍ jaˇ ve awˬ ceuˬ chi awˬ maˇ te k'oˆ laˇ ve pa taw leh, mvuhˇ k'o hk'e leh hpehꞈ la maˇ g'a ve, naˬ ve chaw aꞈ ca nyi nyi le. Naˬ ve chaw aꞈ ca nyi nyi. Yawˇ naˬ leh zuhꞈ kuiˬ lo zuhꞈ ve, yawˇ naˬ leh naˆ tsuhˇ yeˬ lo chehˇ ve aꞈ, nawˬ awˬ chiˇ mehˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve yuˬ leh te k'ai leh yawˇ aꞈ maˍ piˇ nyi, hehꞈ caˆ k'oˆ piˇ nyi. Tawꞈ tuˬ hk'e le k'ai k'oˆ ve k'o, nawˬ dawˇ nyi. Caˇ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, caˇ leh awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve aꞈ kaꞈ, tawꞈ tuˬ hk'e le k'ai, caˇ tuˬ dawˇ maˇ tawˆ k'oˆ ve, hk'aˬ hk'e te leh a shaꞈ teꞈ k'ai g'a tuˬ le oˇ ve, suh ve ceh yoˬ a laˇ. Hk'a shuˍ yoˬ k'oˆ gaˇ ve, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ co hpawˇ ha hpawˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui co ha ve caˇ tuˬ, ngaˬ hui co ha hpawˇ g'a caˇ cawˇ ve, co ha hpawˇ g'a shiˍ cawˇ ve, yaꞈ hk'aˇ maˇ g'aw maˇ te maˇ na k'oˆ laˇ k'o hk'a le a, loˍ cawˇ ve a yiˉ uiˍ ve awˬ ceuˬ chi hk'e leh loˍ jaˇ ve chi maˇ te maˇ haꞈ yuˬ laˇ law k'o hk'e leh co ha hpawˇ chi uiˍ la tuˬ ve k'oˆ ve chi hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve k'o, jehˇ-oˬ ve le. Chi hk'e ve aꞈ pa taw leh co ha hpawˇ jehˇ-oˬ leh maˇ k'awꞈ uiˍ la laˇ k'o, shu aꞈ venˇbaˆ k'awꞈ taˍ ve k'o, chi hk'e kaꞈ maˇ te laˇ leh oˇ hk'e kaꞈ maˇ te laˇ leh ngaˬ hui maˇ uiˍ maˇ mvuh la ve hk'e k'awꞈ k'ai ve le. Paˍ haˉ chaw mawˉ aꞈ cawˬ ve maˇ heˆ, paˍ haˉ chaw chaw naˬ aꞈ cawˬ ve le. Chaw naˬ chi awˬ hk'e leh yawˇ te kuiˬ te cawˇ ve awˬ ceuˬ yawˇ maˇ te ve aꞈ pa taw leh, mawˉ kaꞈ te laˇ maˇ la ve. Hk'e k'o hk'e leh a, paˍ haˉ chaw ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ hk'aw hpehꞈ la ve awˬ ceuˬ chi ngaˬ hui awˬ to aꞈ cawˬ ve k'o le, G'uiˬsha aꞈ cawˬ ve maˇ heˆ. Chi aꞈ pa taw leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ ve. Hk'e k'o law k'o G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ a yiˉ uiˍ ve aꞈ ngaˬ hui shiˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui teˇ dawˇ peuˬ teˇ dawˇ ngaˬ hui dawˇ nyi laˬ chehˇ ve awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi hpaˇ shiˉ kaꞈ yehˇ chehˇ ve le, Iˉsaˍlaˍm kaꞈ yehˇ chehˇ ve liꞈ hpu ngaˇ dawˇ ve awˬ hk'aw leh meuˇ teˇ dawˇ ngaˬ hui chehˇ ve, bon maˍ ve liꞈ k'oˆ ve chi ngaˬ hui gaˬ la taˍ mehˍ le. Liꞈ hpu awˬ piˍ hk'aw awˬ hkuiˉ puiˍ ngaˇ dawˇ chi ngaˬ hui ca g'aꞈ nyi laˬ law k'o hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hkuiˉ puiˍ ve ngaˇ dawˇ chi awˬ hk'e leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ dawˇ hk'e ma le. Awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ, awˬ hkuiˉ puiˍ ve liꞈ chi aˬ htoꞈ ma k'oˆ gaˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, teˇ ceuˬ le le hpehꞈ tawˆ la leh venˇbaˆ k'oˆ ve awˬ ca taˍ hpehꞈ la kuiˬ, venˇbaˆ ca taˍ cawˬ la ve hk'aˬ hk'e te cawˬ la ve le. Teˇ ceuˬ le le chi hk'aˬ hk'e te hpehꞈ la ve le, leh venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te ca taˍ cawˬ la ve le tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn, awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le le hk'aˬ hk'e te hpehꞈ tawˆ la ve le. Venˇbaˆ k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e te cawˬ la ve le. Ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ shiˍ tcuh laˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le chaw hkawˇ shiˍ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha shiˍ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ g'aˇ le le venˇbaˆ yaˇ hpehꞈ ve law tehꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui ca g'aw nyi law k'o, peuˬ leh awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ htaꞈ peuˬ laˇ ve teˇ htaˇ, tawˆ k'ai ve liꞈ, tawˆ k'ai ve liꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh a, ngaˬ hui na g'a jaˇ ve le. Tawˆ k'ai ve liꞈ k'oˆ ve chi tawˆ e ve, aˬ htoꞈ ma tawˆ e ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍ vaˬ haꞈ ca k'oˆ a ve law vaˬ tehꞈ oˇ kaˬ lo mawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw leh a, maˇ na g'a ve lawˇ kiˍ yaˇ teˇ hpaˍ Hkriꞈ yaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ le. G'uˇ g'awˆ ve k'o Hkriꞈ yaˇ chi chaw ceuˬ teˇ chaw ceuˬ ve awˬ lawn ceh ca g'aꞈ na ca g'aꞈ g'aw leh, G'uiˬsha yonˍ ve ca te ve k'oˆ leh chi hk'e awˬ laˬ ve le. Awˬ lawn k'o tawˆ k'ai ve liꞈ k'oˆ ve chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍ vaˬ oˇ kaˬ lo tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Hk'e k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ve laˍzaˍ vaˬ oˇ kaˬ lo tawˆ k'ai ve liꞈ k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma g'a mawˬ le tehꞈ k'oˆ law k'o, chaw yaˇ venˇbaˆ te ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ ve pa taw leh, venˇbaˆ awˬ hk'aw lo ce loꞈ e ve. Chi htaꞈ pa taw chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, miˬguiˬ hk'oˆ cawˬ ve chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le, chaw hkawˇ shiˍ maˇ shiˍ kaꞈ maˇ k'oˆ naˉ, chaw k'aˍ chaw lehˆ chaw laˆ hk'aˬ hk'e kaꞈ maˇ k'oˆ, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ chehˇ a ve k'o, liꞈ hpu hk'aw ngaˬ hui hk'e te hpeuꞈ maw laˇ ve le. Awˬ hkuiˉ puiˍ liꞈ hk'aw peuˬ a leh tawˆ k'ai ve liꞈ k'awꞈ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw meuꞈ lonˉ kaˆ lonˉ gaˬ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, Yaˍkoˆ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yawˇ ve Yoˇsehꞈ teˇ g'aˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ loꞈ e leh, chaw uiˍ chaw mvuh lonˉ hpehꞈ leh, Faˍlawˇ jawˇmawˇ hawˉ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ laˇ ve pa taw leh, mvuhˇ kaˬ lo g'a caˇ g'a dawˬ ve G'uiˬsha awˬ hk'aˇ gu tehꞈ ve htaꞈ te leh, Yaˍkoˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hk'aˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ awˬ hawehꞈ hawˉ hk'a peu-eˬ shiˍ daꞈ ve leh mvuhˇ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ loꞈ e ve. Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ loꞈ e leh Yoˇsehꞈ ve awˬ co-e htaˇ tuˉ pehˬ awˬ jaˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw k'oˆ ve awˬ kanˇ paˆ cawˬ jaˇ ve le. Awˬ lawn k'o Yoˇsehꞈ htaꞈ pa taw leh, yaꞈ hk'aˇ te k'ai te laˬ leh a, Yoˇsehꞈ suhˍ peuˬ hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ ve teˇ htaˇ, Faˍrawˇ jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la laˇ ve teˇ htaˇ Yoˇsehꞈ maˇ shiˍ daꞈ-oˬ. Oˇ htaˇ, yawˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw Eˇjiˇtuꞈ chaw ceuˬ maˇ heˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi ma ma ca hpehꞈ la ve htaꞈ g'a mawˬ laˇ ve pa taw leh, dawˇ haˍ laˇ ve le, kawˆ laˇ ve, dawˇ haˍ laˇ ve, kawˆ laˇ ve, htoꞈ ma kawˆ ve le, maꞈ hpehꞈ maꞈ te laˇ law k'o hk'e leh, awˬ baˬ hpawˇ ve ceh bawˆ ve mehˆ. Yaꞈ nyi awˬ chi ngaˬ hui awˬ hk'aw hpawˇ chehˇ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceh kaꞈ k'awꞈ hpfuhˇ a laˇ law k'o, awˬ htaꞈ e bawˆ chaw awˬ hk'aw e bawˆ te laˇ law k'o hk'e ca hpehꞈ k'ai maˇ g'a taˍ. Chi htaꞈ pa taw leh laꞈ, ngaˬ hui cuˇ yiˍ ca leh awˬ dawˇ hk'aˇ ca leh chaw chi ve teˇ g'aˇ maˇ uiˍ la tuˬ ve, maˇ maˇ la tuˬ ve te a k'oˆ ve. Htaꞈ pa taw jawˇmawˇ ve teˇ g'aˇ, jawˇmawˇ awˬ suhˉ chi ve teˇ g'aˇ dawˇ hk'aˇ chi hk'e cawˬ laˇ pa taw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ ponˬ laˬ htaˇ Yoˇsehꞈ ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, ngaˬ ngaˬ k'oˆ law k'o G'uiˬsha Yoˇsehꞈ yehˇ ve yoˬ naˉ le. G'uiˬsha Yoˇsehꞈ tcuh ve naˉ, G'uiˬsha Yoˇsehꞈ te tcuh ve ngaˬ hui shiˍ ve. Oˇ ve htaꞈ pa taw leh, teˇ ceuˬ le le a hkawnˍ g'a ve chaw, chi ve teˇ pawˆ jawˇmawˇ awˬ suhˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ taˆ la laˇ leh Yoˇsehꞈ kaꞈ maˇ cawˬ laˇ pa taw hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'e leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ ve chaw ceuˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve, awˬ ceˬ g'a te ve. Awˬ ceˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, nawˬ ngaˬ hui kaꞈ na g'a tuˬ yoˬ le. Awˬ shehˍ hpaˇ hk'e le maˇ heˆ, awˬ hoˉ hk'e le maˇ heˆ, maˇ heˆ leh awˬ ceˬ maˇ heˆ ve hk'e le maˇ heˆ. Awˬ ceˬ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, nawˬ te gaˇ ve htaꞈ maˇ g'a te, shu te tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ maˇ te g'a kaꞈ te g'a htaˇ hk'a gaˬ g'a cawˇ caˇ leh g'a te ve chi hk'e le ve awˬ ceuˬ hpehꞈ la ve. Chi pa taw leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ awˬ ceˬ te chehˇ ve oˇ ve chi hpehꞈ bawˬ dawˇ haˍ jaˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ yawˇ G'uiˬsha ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha leuˆ yuˬ laˇ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve leh G'uiˬsha k'awꞈ teˇ ceuˬ peuˬ teˇ ceuˬ k'oˆ daꞈ laˬ ve le. Yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'awꞈ maˍ daꞈ laˬ ve a, G'uiˬsha k'awꞈ laˬ tuˬ yoˬ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ hui geh k'awꞈ ca nyi la nawˬ hui htaꞈ k'awꞈ ga laˇ tuˬ yoˬ mehˍ tehꞈ k'oˆ piˇ a ve, chaw mawˇ hkawˇ teˇ caˉ peuˬ teˇ caˉ cawˬ laˬ oˇ ve chi yawˇ hui Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˉ k'oˍ hk'aw cawˬ a ve k'o, chi pa taw leh yawˇ hui dawˇ law jaˇ. Chi teˇ pawˆ yawˇ hui tuꞈ hkanˍ laˇ ve pa taw G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ ca laˇ leh awˬ leh meuˇ awˬ nyi awˬ haˉ htoꞈ awˬ nyi awˬ haˉ biˇ laˇ ve pa taw G'uiˬsha chi Moˉseˍ k'oˆ ve htaꞈ yehˇ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw shiˍ tawˆ la ve k'o, ponˬ ve hpehˇ ve, awˬ ceˬ te ve htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la leh, G'uiˬsha piˇ laˇ tuˬ tehꞈ k'oˆ leh Aˍbraˍlahaꞈ htaˇ kaꞈ ka tiꞈ te piˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e tuˬ ve Moˉseˍ shiˍ tawˆ la ve. Chi ve chi Liꞈ hpu awˬ hk'aw awˬ lawn chi hk'e cawˬ ve ngaˬ g'a mawˬ. Chi pa taw leh, tawˆ k'ai ve liꞈ k'oˆ laˇ law k'o, awˬ ceˬ te ve htaꞈ ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a leh, Iˉsaˍreˍlaˆ le ponˬ ve hpehˇ ve htaꞈ g'a leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la ve, G'uiˬsha piˇ laˇ ve daꞈ jaˇ ve mvuhˇmiˬ, hkuiˇ jaˇ ve mvuhˇmiˬ le, awˬ ti awˬ hk'aw lo loꞈ e tuˬ awˬ pon tawˆ la ve k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi ve chi awˬ hk'e leh ngaˬ hui awˬ puˍ awˬ pi lonˉ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha hkawˇ maˇ na leh, G'uiˬsha taˇ caˇ k'oˆ ve Iˉsaˍreˍlaˆ maˇ na leh caˇ ve pa taw leh, venˇbaˆ ve awˬ ceˬ hpehꞈ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ ve shiˍ tawˆ la laˇ ve k'oˆ ve awˬ ceuˬ awˬ hoꞈ awˬ ha awˬ heˆ awˬ lawn chi ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ peuˬ le. Hk'e k'o tawˆ k'ai ve liꞈ k'oˆ ve chi chi hk'e le ve awˬ lawn bvuhꞈ taˍ ve. Tawˆ k'ai ve liꞈ awˬ lawn chi hk'e bvuhꞈ taˍ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ponˬ piˇ hpehˇ piˇ ve pa taw, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Nawˬ hui Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo shu ceˬ shu hpfuhˆ te chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ hui hk'aˇ nawˬ hui tawˆ la maˇ g'a. Nawˬ hui tuꞈ hkanˍ jaˇ ve mawˇ chehˇ ve. Chi pa taw leh ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve nawˬ ve awˬ puˍ awˬ pi lonˉ htaꞈ ka tiꞈ te piˇ taˍ ve hk'e ngaˬ shiˍ tawˆ la ve pa taw, nawˬ hui chi ngaˬ ve chaw ceuˬ hpehꞈ pa taw leh, ngaˬ G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ nawˬ hui hk'aˬ hk'e te oˉ k'oˍ g'a pui tuˬ le tehꞈ k'oˆ leh, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ chi awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi ve tawˆ la leh, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te oˉ k'oˍ pui tuˬ le, G'uiˬsha hk'aˬ hk'e te taˍ uiˍ tuˬ le, oˇ teˇ hk'aˇ tawˆ la ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve le. G'uiˬsha te tcuh ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ shiˍ tawˆ la ve chi kaꞈ, pehˇ tiˉ pehˇ shaˍ, nawˬ hk'aˬ k'ai gaˇ k'o k'ai, nawˬ hk'aˬ hk'e te gaˇ k'o te, nawˬ g'uˇ suhˍ k'ai gaˇ k'o k'ai, ngaˬ hk'awꞈ nawˉ k'ai gaˇ k'o k'ai k'oˆ leh, peuˬ liˇ taˆ leh hpiˇ feh chi hk'e le maˇ heˆ mehˍ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hpaw tawˆ la leh, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'ai chehˇ ve awˬ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha hk'a dehꞈ pehˬ piˇ ve cawˬ ve le. Chi ve teˇ chaw ceuˬ, chi ve teˇ hk'aˇ awˬ g'a chehˇ ve, chi ve teˇ chaw ceuˬ, chi ve teˇ hk'aˇ awˬ g'a chehˇ ve, chi ve teˇ chaw ceuˬ, chi ve teˇ taw g'a chehˇ ve. Chi pa taw leh meuˇ aˉ po k'o bon yehˬ k'awꞈ te la htaˇ, aˉ po k'o bon yehˬ awˬ kaˬ leh awˬ k'awꞈ te a leh, chaw ceuˬ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ chi teˇ g'aˇ teˇ hpawˇ caw chehˇ leh, mehˆ hpfuhˇ chi aˉ po k'o bon yehˬ hpawˇ teˇ g'aˇ hpfuhˆ ve k'o, oˇ ve yawˇ hui chehˇ kuiˬ, aˉ po k'o yawˇ hui chehˇ kuiˬ yehˬ oˇ ve k'o, hk'awꞈ nawˉ paˇ k'o, oˇ hk'awꞈ nawˉ paˇ hpfuhˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ 12 chaw ceuˬ ve cawˬ mehˆ hpfuhˇ chi hk'a peu-eˬ oˇ bon yehˬ paˇ teˇ g'aˇ hpfuhˆ ve k'o, G'uiˬsha chi awˬ liˇ chi hk'e te piˇ ve mehˍ laˇ. Hk'aˬ hk'e te guiˇ gaˇ k'o te guiˇ hpehꞈ ve maˇ heˆ. Lehˬ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ k'ai yoˬ mehˍ k'oˆ laˇ k'o kaꞈ, Moˉseˍ chi kaˬ lo chehˇ bvuhˆ jaˇ awˬ hk'e k'ai yoˬ, teˇ taw k'awꞈ k'ai yoˬ ca k'oˆ leh ca hpehꞈ ve maˇ heˆ. Aˉ po k'o bon yehˬ oˇ ve awˬ hk'oˆ moˍ chiˇ a ve oˇ ve g'a nyi ve, G'uiˬsha shiˍ k'ai piˇ sheh k'ai piˇ chehˇ ve taˇ vaˇ k'o moˍ hkuiˉ dawˬ, taˇ hkuiˇ k'o aˬ miˍ hkuiˉ dawˬ. G'uiˬsha leh k'ai tcuh gaˇ yoˬ k'oˆ laˇ k'o, moˍ hkuiˉ dawˬ oˇ ve chi taˇ laˇ k'o, k'ai a laˇ k'o, aˉ po k'o bon yehˬ hk'oˆ taˇ laˇ k'o hk'e leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw mawˇ g'a g'awˆ gu g'a g'awˆ doˆ ve chi k'o, maˇ hpehꞈ sheˍ taˇ te laˇ sheˍ k'oˆ kaꞈ maˇ na mehˍ. Oˇ teˇ pawˆ gaˬ la g'a g'awˆ doˆ ve, k'ai a laˇ k'o g'a k'ai ve, moˍ ve moˍ hkuiˉ dawˬ oˇ ve hk'aˬ jehˇ a laˇ k'o chaw g'a jehˇ ve. G'uiˬsha hk'aˬ hk'e hpeuꞈ maw chehˇ ve le tehꞈ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ yuˬ peuˬ a ve G'uiˬsha ve chaw ceuˬ chi, G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai ve hawˉ g'a k'ai ve k'o, nawˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui k'ai gaˇ ve k'ai k'oˆ ve maˇ heˆ. Nawˬ ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ ve te k'ai ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve le. Oˇ ve oˉ k'oˍ pui ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui ca nyi nyi, G'uiˬsha pehˬ piˇ ve te tcuh a ve awˬ ceuˬ awˬ liˇ awˬ hk'aˇ chi hk'e le ve cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Chi pa taw leh hk'aˬ hk'e te tuˬ le, G'uiˬsha geh bon lawˬ hk'aˬ hk'e te tuˬ le k'oˆ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ piˇ a ve ngaˬ hui g'a mawˬ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw oˇ hk'e g'a te ve. Chi pa taw leh yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ kaꞈ, G'uiˬsha htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve taw, Hkriꞈ yaˇ k'oˆ ve chi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi htaꞈ ngaˬ hui shiˍ tuˬ loˍ ve leh, G'uiˬsha ve a loˍ chi hk'aˇ suh ngaˬ hui k'ai tuˬ loˍ ve, ngaˬ hui hk'aˇ ngaˬ hui te gaˇ ve maˇ heˆ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw kaꞈ chi hk'e g'a te ve le. Chi pa taw leh, oˉ k'oˍ pui ve liꞈ awˬ hk'aw ngaˬ hui nyi nyi teˇ htaˇ, G'uiˬsha uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve G'uiˬsha chi htaꞈ hk'aˬ hk'e te oˉ k'oˍ pui tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maw laˇ ve ngaˬ hui hk'a tawˍ leh g'a mawˬ ve. Peuˬ taˉ law k'o, heh puiˉ hk'aw liꞈ, heh puiˉ hk'aw liꞈ k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui nyi shi awˬ shiˉ heh puiˉ hk'aw liꞈ tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve le, awˬ lawn g'a mawˬ ve le. Laiˉ ceuˬ laiˉ yaꞈ ve awˬ lawn kaˬ lo cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ heh puiˉ hk'aw liꞈ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la laˇ ve teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw shu ceˬ te chehˇ ve Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ teˇ pawˆ teˇ tawˆ la leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ loꞈ e ve law k'o hk'e leh, awˬ chi nyi hpaˇ e ceh juˇ a k'o Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ gaˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw maˇ g'a k'ai. Yonˍ ve awˬ hk'aw G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ ve G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve pa taw, G'uiˬsha shiˍ yuˬ sheh yuˬ leh G'uiˬsha awˬ liˇ tawˇ hkawˇ piˇ a ve hawˉ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'a k'ai tuˬ chi G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ maˍ piˇ ve k'o, leh G'uiˬsha ve kanˇ paˆ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw g'aˇ hteꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve. Hk'e k'o Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ yonˍ la leh G'uiˬsha maˇ hpaˆ maˇ guiˇ tuˬ ve, G'uiˬsha chaw Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ chi hk'e te shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve heh puiˉ hk'aw liꞈ htaiˍ hk'awꞈ g'aˇ-oˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ-oˬ, chi htaꞈ pa taw teˇ pawˆ lehˬ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ loꞈ e yoˬ mehˍ k'oˆ leh laꞈ pehˇ pehˇ leh kuˉ liꞈ kuˉ liꞈ te toˇ tuˬ ve oˇ hk'e le ve maˇ heˆ mehˍ laˇ. Htaiˍ hk'awꞈ g'aˇ-oˬ, venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aw iˉ kaˆ hkanˍ tuˬ k'oˆ law k'o, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ hk'aw ngaˬ uiˍ la tuˬ awˬ pon, nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ a shaꞈ teꞈ tuˬ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hpeuꞈ maw laˇ k'oˆ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh a shaꞈ g'aꞈ teꞈ tuˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ G'uiˬsha shiˍ k'ai sheh k'ai piˇ ve heh puiˉ hk'aw liꞈ chi ngaˬ hui g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ, heh puiˉ hk'aw liꞈ ngaˬ hui nyi teˇ htaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi oˉ k'oˍ heh ve le, chaw hkawˇ maˇ na puiˉ ve, chaw haiˬ lonˉ le, chaw haiˬ lonˉ. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ hpehꞈ ve pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ponˬ leuˉ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ nawˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma g'uiˬ pfuhˍ paˇ gaˬ-oˬ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ bawˆ loꞈ e loˬ. Chaw jaˆ hpehˇ leh ca jaˆ nyi tcuh ve, po htawˇ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve, chaw g'aˇ uiˍ ve le, co kaˬ lo chehˇ ve chaw nawˬ hui ca bawˆ g'aˇ tuˬ mehˆ hehˇ ve chaw teˇ tiˉ law vaˬ k'oˆ leh, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw mawˇ chaw kehˉ chaw g'awˬ kuˬ hk'a hawˬ leh, Moˉseˍ htaꞈ venˇbaˆ taˍ leh, awˬ leh meuˇ Moˉseˍ htaꞈ kaꞈ dawˆ pehˍ sheˍ tehꞈ lawꞈ lawꞈ kaꞈ yawˇ hui te ve le. Dawˆ pehˍ sheˍ tehꞈ kaꞈ yawˇ hui te ve k'o, aˬ htoꞈ ma te Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ shu ceˬ te ve kaꞈ ngaˬ hui chehˇ daꞈ jaˇ ve, lehˬ shu te tcuh laˇ ve hk'e le ngaˬ hui te chehˇ k'o g'a chehˇ ve, yaꞈ nyi awˬ chawˬ laˬ leh coˇ hk'e ca suh tcuh laˇ te ve laˇ. Ngaˬ hui coˇ loꞈ e leh coˇ ve ca bawˆ taˇ k'oˆ, coˇ loꞈ e leh coˇ bawˆ maˇ g'aˇ law k'o hk'e leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi chaw coˇ ve teˇ g'uiˬ ve awˬ ceˬ hpehꞈ tuˬ ve vaˬ tehꞈ, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ hpehꞈ jaw ve hk'e le, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chaw mawˇ chaw kehˉ chi teˇ hpaˍ nyi ma hk'aw chi hk'e k'awꞈ dawˇ laˇ ve le. Awˬ lawn k'o, ca jaˆ nyi paˍ, chaw jaˆ ca jaˆ nyi paˍ k'awꞈ la ve 12 g'aˇ ve awˬ hk'aw 10 g'aˇ g'a k'oˆ ve a loˬ, hpehꞈ tuˬ maˇ heˆ, cawˇ taˇ k'ai mehˍ kawˆ jaˇ le, cawˇ k'ai k'o g'a tuˬ maˇ heˆ k'oˆ ve pa taw, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ awˬ leuˉ law k'o chi hk'e teˇ k'oˆ ve pa taw, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw chi hk'e k'oˆ ve. Chi pa taw G'uiˬsha hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, hk'e, nawˬ htaꞈ piˇ laˇ-oˬ ve, ngaˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ chi maw maw shiˍ laˬ sheh laˬ ve mawˇ le, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ tawˆ la ve, nawˬ htaꞈ chi taw taw ga laˇ ve, Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw nawˬ htaꞈ shiˍ tawˆ la g'a htaˇ kaꞈ ngaˬ ve kanˇ paˆ hk'aˬ ma ma hpeuꞈ maˍ laˇ ve le, awˬ chi ceuˬ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ kaꞈ nyiˇ hk'oˆ nawˬ hui htaꞈ te laˇ ve, nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai, nawˬ hui htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve, shiˍ hpaˍ laˇ ve, leh nawˬ hui k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ kaꞈ ngaˬ chi hk'e te nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve kaꞈ, yaꞈ nyi ngaˬ piˇ laˇ k'oˆ leh nawˬ htaꞈ ka tiꞈ te laˇ ve tehꞈ k'oˆ leh, loꞈ e k'oˆ ve kaꞈ, nawˬ hui maˇ k'awꞈ loꞈ e k'awꞈ k'oˆ leh k'awꞈ kawˆ leh nyi ma k'awꞈ luˬ leh k'awꞈ hawˬ k'awꞈ kuˬ hk'aˇ chehˇ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ haꞈ maˇ yonˍ ve law, ngaˬ haꞈ maˇ peu ve law, ngaˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ na ve law tehꞈ G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve k'o, chi pa taw hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le, a shaꞈ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ ve hk'a peu-eˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ e. Yaꞈ nyi nawˬ hui shu ceˬ shu hpfuhˆ hpehꞈ tuˬ ve ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ lehˬ co paˉ k'ai k'awꞈ k'oˆ ve chaw a ceh tiˉ ngaˬ loꞈ e tcuh tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ htaꞈ ponˬ law k'o, G'uiˬsha chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ heh puiˉ hk'aw 40 hk'awꞈ caw toˇ leh suh peuˬ ci taˍ ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw G'uiˬsha piˇ laˇ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ, G'uiˬsha piˇ a ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui maˇ g'a loꞈ e taˇ-oˬ. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ k'oˆ ve chaw biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ meh le. Pehˇ g'uiˬ nuˇ g'uiˬ biˇ, pehˇ g'uiˬ cuˇ g'uiˬ biˇ ve awˬ ti k'oˆ ve, iˉ shiˍ maˍ shiˍ cawˬ ve tawˆ ve awˬ ceuˬ awˬ ti tehꞈ chi hk'e k'oˆ ve pa taw, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e laˇ k'o G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ, G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ ti oˇ ve hk'aw biˇ ve lawꞈ ve awˬ ceuˬ oˇ kaˬ lo cawˬ ve k'oˆ gaˇ ve k'o, teˇ pa taw nawˬ ngaˬ hui maˇ htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon piˇ laˇ k'o, G'uiˬsha awˬ hk'aw biˇ ve lawꞈ ve Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ a yeˇ uiˍ ve, ngaˬ hui g'a loꞈ e tuˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a loꞈ e le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw le G'uiˬsha sheh k'ai laˇ ve hk'aˇ suh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ hk'aˇ suh yonˍ ve awˬ hk'aw g'a k'ai ve, oˇ hk'e te law k'o Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ g'a loꞈ e ve. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui maˇ yonˍ ve law k'o, heh puiˉ hk'aw ceh g'a suh baˬ ve Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'aw le. G'uiˬsha leuˆ yuˬ ve aˬ htoꞈ ma te G'uiˬsha meh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw hk'a peu-eˬ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ loꞈ e tcuh cawˇ le. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ yonˍ law k'o G'uiˬsha maˇ loꞈ e tcuh k'o, G'uiˬsha maˇ yonˍ k'o maˇ loꞈ e tcuh le. G'uiˬsha yonˍ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ ve chaw Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw g'a loꞈ e ve. Shaˍ leuˉ leh Moˉseˍ htaˇ hk'a gaˬ kaꞈ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ shiˍ k'ai sheh k'ai chehˇ ve, G'uiˬsha ve anˇ tuˬ chi taw taw yawˇ htaꞈ yehˇ leh te piˇ chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ teˇ pawˆ ceh ponˬ leuˉ ve, haˉ pui shaꞈ, haˉ hpaw htaꞈ tawˇ yaw piˇ, iˉ kaˆ tawˆ la piˇ k'oˆ ve htaꞈ juˇ hpfuhˍ taˍ yuˬ leh nyiˇ hk'e jawꞈ keu ve pa taw, Moˉseˍ kaꞈ Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ e ve. Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ maˇ g'a loꞈ e ve. Chi pa taw leh haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha awˬ hk'aw lo htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon g'a peuˬ ve chaw teˇ g'aˇ le le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ tuˬ loˍ ve yoˬ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ yonˍ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ ve chi hk'aˬ hk'e g'a te tuˬ le. Ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ chi ngaˬ hui g'aˇ hteꞈ a yeˇ te cawˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha chi hk'e k'oˆ ve htaꞈ pa taw leh hk'aˬ hk'e hpehꞈ la ve le. Bon maˍ ve liꞈ htaꞈ k'awꞈ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, oˇ 20 hk'awꞈ taˍ leh awˬ hk'oˆ ve chaw hk'a peu-eˬ suh peuˬ mehˍ chi teˇ pawˆ lehˬ, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ maˇ heˆ law k'o, Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ ceh tiˉ loˇ ve. Chi htaꞈ pa taw yaˇ nehˬ yaˇ nu k'awꞈ uiˍ la ve htaꞈ teˇ hpaˍ k'awꞈ shiˍ leh, Yawˇdanˍ g'uiˬ ma g'uiˬ pfuhˍ paˇ lo chehˇ leh, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ bawˆ lo e tuˬ ve te chehˇ ve chi teˇ pawˆ. Chi ve teˇ yanˇ htaˇ, bon maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo Moˉseˍ hk'aˬ hk'e te ve le. Siˉnaꞈ hk'aw hk'oˆ lo G'uiˬsha piˇ a ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi ve teˇ hpaˍ nyiˇ pawˆ teˇ pawˆ, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu k'awꞈ uiˍ la ve chaw mawˇ chaw kehˉ maˇ cawˬ le. Yawˇshuˆ leh Kaˍlehˆ maˇ heˆ k'o, chi ve teˇ moˍ aꞈ G'uiˬsha ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ chi teˇ pawˆ k'awꞈ maˍ piˇ ve liꞈ dawˇ teˇ dawˇ hpehꞈ ve k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ tuˬ le. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ na yuˬ tuˬ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ a yeˇ te tuˬ, G'uiˬsha ve a loˍ hk'aw hk'a dehꞈ chehˇ tuˬ awˬ pon, Moˉseˍ chi k'awꞈ uiˍ la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo anˇ tuˬ maˇ mawˬ jaw ve, yaꞈ k'aw haˉ k'aˉ lo hpaw la htaˇ G'uiˬsha sheh yuˬ laˇ ve G'uiˬsha ve kanˇ paˆ maˇ mawˬ jaw ve uiˍ la mvuh la ve yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ maˇ ponˬ leuˉ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo k'ai tuˬ awˬ pon, bon maˍ ve liꞈ chi ve teˇ dawˇ htaꞈ hk'aw Moˉseˍ chi awˬ hk'a leh Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu htaꞈ maˍ piˇ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, Moˉseˍ htaꞈ G'uiˬsha kuˬ leh Eˇjiˇtuꞈ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ca shiˍ tawˆ ve k'oˆ htaˇ hk'aˬ hk'e k'oˆ ve le. G'uiˬsha ngaˬ taˇ yehˇ, shu aꞈ yehˇ, ngaˬ chaw tawˇ yaw maˇ puiˉ leh, ngaˬ chaw maˇ cheuˬ leh, ngaˬ chaw shu hk'e le maˇ heˆ leh k'oˆ chehˇ ve le. Yaꞈ hk'aˇ, bon maˍ ve liꞈ awˬ hk'aw k'awꞈ nyi a nyi ve teˇ htaˇ, hoꞈ, Moˉseˍ bon maˍ laˇ ve chaw peuˬ, miˬguiˬ hk'oˆ bon maˍ paˍ kaꞈ Moˉseˍ hk'aˇ suh ca tehˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ choˬ kaˬ lo mawˬ ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw hpehꞈ k'ai maˇ g'a ve maˇ heˆ. G'uiˬsha awˬ hk'aw teˇ ceuˬ le le hpehꞈ k'ai g'a ve k'oˆ ve chi ngaˬ hui choˬ kaˬ lo hk'a tawˍ leh g'a mawˬ. Chi pa taw leh, Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ hpaˍ htaꞈ maˍ piˇ chehˇ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui kaꞈ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw ceuˬ awˬ hk'aw a shaꞈ 20 hk'awꞈ ve awˬ hk'oˆ ve teˇ moˍ hk'e le chaw ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve, Hkaˍnanˍ mvuhˇmiˬ awˬ g'a loꞈ e tuˬ ve chaw yoˬ laˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw biˇ ve lawꞈ ve awˬ bon awˬ shiˉ ngaˬ hui g'a tuˬ ve chaw yoˬ laˇ. Maˇ heˆ leh ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ yonˍ law k'o, vuiˇ daꞈ tuˬ yoˬ le G'uiˬsha piˇ laˇ ve awˬ bon awˬ shiˉ. Chi pa taw ngaˬ hui maˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hk'a leh hk'aˬ hk'e te k'o hk'a leh G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw loꞈ e leh hk'aˬ hk'e te k'o Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi G'uiˬsha awˬ bon piˇ ve, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ hpehꞈ la tuˬ le k'oˆ ve chi ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve k'o, ngaˬ hui a yeˇ te tuˬ loˍ ve, haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ. Mawꞈ pa liꞈ taˇ chi hk'e ceh cawˬ leh, kanˉ chi hk'e ceh te leh, chi hk'e maˇ g'a caˇ g'a dawˬ leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ pa awˬ e chi ve teˇ hk'ehꞈ teh a laˇ ve. Chi pa taw leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ awˬ pa awˬ e chi ngaˬ huiˉ maˬ maˍ laˇ leh, ngaˬ huiˉ maˬ ve awˬ pa awˬ e ve te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hk'ehꞈ ngaˬ huiˉ maˬ hpehꞈ la awˬ pa taw, hk'aˬ hk'e k'awꞈ te leh yaꞈ nyi ngaˬ huiˉ maˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ maˬ kehˉ teˇ hk'ehꞈ teˇ htaiꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw cawˬ ve k'o, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon te shiˉ te chehˇ ve, yaꞈ nyi ngaˬ hui bon yaˇ te chehˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh shiˍ ve le. G'uiˬsha ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh na g'a ve le. G'uiˬsha awˬ hk'aw ngaˬ hui hk'aˬ hk'e ceh yonˍ ve le. Ngaˬ huiˉ maˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh, ngaˬ huiˉ maˬ kehˉ teˇ hk'ehꞈ k'awꞈ taˆ e tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ ve awˬ vuiˬ k'o, nawˬ ngaˬ huiˉ maˬ ve awˬ vuiˬ. Haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ g'aˇ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ k'o hk'e leh, awˬ maˇ caˇ caˇ e te leh awˬ meuꞈ a ve le. Awˬ nawˬ hui k'o, bvuhˆ kuiˬ kaꞈ ca maˇ g'a k'o le, awˬ kaꞈ maˇ caˇ puiˉ k'o, awˬ hk'e leh nawˬ maˇ caˇ k'o hk'e leh shu nawˬ awˬ pon caˇ laˇ leh nawˬ bvuhˆ tuˬ ve maˇ heˆ. Laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ngaˬ hui dawˇ ve, ngaˬ hui ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ chi, ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ kaꞈ maˇ shiˍ k'oˆ ve, G'uiˬsha kaꞈ hk'a dehꞈ maˇ na g'a k'oˆ ve, G'uiˬsha hk'a dehꞈ maˇ yonˍ k'oˆ ve k'oˆ leh, oˇ shu aꞈ venˇbaˆ ca taˍ chehˇ ve, shu aꞈ venˇbaˆ taˍ ve mehˆ, ngaˬ hui awˬ to aꞈ venˇbaˆ taˍ cawˇ ve k'o, ngaˬ hui awˬ to aꞈ venˇbaˆ taˍ cawˇ ve. Chi pa taw leh, Moˉseˍ hk'aˬ hk'e te leh yaˇ nehˬ yaˇ nu oˇ ve teˇ moˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ g'a tuˬ ve le. Moˉseˍ yehˇ leh maˍ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ cawˬ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve, bon maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw le. Moˉseˍ yehˇ ve awˬ hk'aˇ awˬ hk'aˇ chi awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ maˬ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ le. Awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ taw hk'aw, Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh kanˇ paˆ hk'aˬ ma cawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'aˬ hk'e le ve G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve k'o, Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu uiˍ la ve htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e le ve mehˍ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e cawˬ ve mehˍ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e hpehꞈ ve mehˍ, G'uiˬsha k'oˆ ve chi hk'e te ve mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ chi Iˉsaˍreˍlaˆ chaw htaꞈ hpeuꞈ maw piˇ ve, yaˇ nehˬ yaˇ nu k'awꞈ uiˍ la ve teˇ hpaˍ hpeuꞈ maw piˇ ve. G'uiˬsha k'oˆ ve chi a yiˉ uiˍ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi kanˇ paˆ cawˬ ve, G'uiˬsha k'oˆ ve chi taˍ uiˍ yawˆ yan cawˇ ve tehꞈ shiˍ a laˇ k'o, chaw yaˇ chaw taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve k'o, ngaˬ hui laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ hk'aˬ hk'e g'a mawˬ chehˇ ve le. Oˇ, Laˇ hoꞈ liꞈ g'aw puiˉ cawˇ ve, Laˇ hoꞈ liꞈ shiˍ cawˇ ve k'oˆ ve, Laˇ hoꞈ liꞈ henˇ cawˇ ve k'oˆ ve, yoˬ, Laˇ hoꞈ liꞈ henˇ cawˇ ve, Laˇ hoꞈ liꞈ g'aw puiˉ cawˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ hk'aˬ htaˆ teˇ yanˇ leh nawˬ ngaˬ hui awˬ to ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi awˬ hk'e leh, Laˇ hoꞈ liꞈ k'oˆ ve chi awˬ hpfuhˇ cawˬ ve mehˍ tehꞈ maˇ dawˇ leh nyi ma awˬ hk'aw maˇ cawˬ laˇ ceh ceh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma maˇ kuiˬ piˇ g'a ceh ceh, hpehꞈ k'ai tuˬ ve haˍ ve. Hpehꞈ k'ai tuˬ ve haˍ ve. Chi pa taw leh nawˬ ngaˬ huiˉ ma yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ oˉ k'oˍ hk'aw uˉ nawꞈ nehˆ awˬ hk'aw dawˆ keu piˇ leh, Laˇ huˍ hkawˇ a yeˇ uiˍ ve, Laˇ huˍ chaw ceuˬ k'oˆ ve chaw peuˇ hk'a dehꞈ dehꞈ ve chaw ceuˬ hpehꞈ ve k'oˆ leh, yawˇ awˬ hk'aw awˬ hpfuhˇ cawˬ ve tehꞈ nyi mawˬ a laˇ htaˇ, Laˇ huˍ liꞈ taˇ henˇ k'oˆ kaꞈ maˇ na yawˇ henˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ oˇ hk'e maˇ hpehꞈ sheˍ law k'o, nawˬ hk'aˬ hk'e k'oˆ a k'o, ngaˬ hui chaw yaˇ chi lawˬ hkawˇ ve le. Chaw mawˇ hkawˇ cawˬ ve, oˇ to nuˇ to shaˆ, aˉ k'aꞈ yiˍ baˬ laˇ teˇ hkeh awˬ shaˉ dawˇ htaˇ k'o, pui puiˉ maˍ nawˉ maˍ k'oˆ ve teu k'ai mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ mawˬ a laˇ k'o, gawˬ a laˇ k'o, teˇ hkeh kaꞈ maˇ ca naˇ oˇ ve. Awˬ hkuiˉ puiˍ taˍ te taˇ chi a htoꞈ ma teˇ ceuˬ te g'a k'ai yoˬ. Awˬ moˍ lonˉ leh awˬ suhˉ hpehꞈ ve pa taw, yaꞈ hk'aˇ mawˬ k'ai mawˬ k'ai laˇ k'o, mehˉ ve pehˆ le le hpehꞈ ve. Chi hk'e maˇ g'a hpehꞈ tuˬ chi awˬ hk'e leh Moˉseˍ hk'aˬ hk'e te ve le. Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nyu awˬ hkuiˉ puiˍ G'uiˬsha k'oˆ ve chaw hk'aˬ hk'e le G'uiˬsha hpehꞈ ve le k'oˆ ve htaꞈ na g'a tuˬ hpeuꞈ maw piˇ ve k'o, chi pa taw yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha awˬ hk'aw uiˍ la tuˬ, G'uiˬsha shiˍ la tuˬ nawˬ ngaˬ hui hpeuꞈ maw tuˬ loˍ ve k'o, leh awˬ hkuiˉ puiˍ teˇ ceuˬ leh nyiˇ ceuˬ teˇ ceuˬ, awˬ vuiˬ chi a shu le. Awˬ vuiˬ chi a shu le. Moˉseˍ maˍ ve awˬ hk'aw awˬ vuiˬ chi awˬ hk'e leh, yaꞈ sheh htaˇ bon kuˬ hkawˇ awˬ hk'aw k'oˆ ve, nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ ve le. Awˬ kaˍ awˬ nu ve teˇ g'aˇ, mawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ k'oˆ meh, nawˬ ngaˬ huiˉ ma awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve htaꞈ yaˇ paˍ yaˇ miˇ, nawˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ k'oˆ ve, zuhꞈ htaˇ mui htaˇ k'ai htaˇ caˇ htaˇ dawˬ htaˇ hk'aˬ hk'e htaˇ kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ k'oˆ ve. Chi pa taw leh, awˬ vuiˬ chi a shu htaꞈ cawˬ ve le. Awˬ vuiˬ chi ngaˬ huiˉ ma geh cawˬ ve tehꞈ k'oˆ leh, Moˉseˍ chi a yeˇ uiˍ ve awˬ hk'aˇ chi hk'e piˇ laˇ chehˇ ve ngaˬ hui g'a mawˬ ve. G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ tuˬ, G'uiˬsha hpeuꞈ maw piˇ ve chi awˬ hk'aw leh a shu ve awˬ vuiˬ le. Ngaˬ hui awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve. Teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw, naˍ liꞈ awˬ yanˇ ca shawˍ laˇ k'o, 8760 naˍ liꞈ cawˬ ve ceˇ teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw, 8760 ชั่วโมง cawˬ ve ceˇ teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw. Chi pa taw teˇ hk'awꞈ ve awˬ hk'aw, hiˉ hiˉ hpaˆ ve awˬ naˍ liꞈ awˬ yanˇ chi awˬ hk'e leh, bon yehˬ awˬ k'ai leh shaˉ tiˉ suhˍ kuˆ henˇ ve awˬ yanˇ shawˍ laˇ k'o, 26 naˍ liꞈ ceh cawˬ ve ceˇ k'o, awˬ hpfuhˇ le 26 naˍ liꞈ hk'e ceh ca cawˬ la ve ceˇ. Hk'e k'o liꞈ hiˉ yehˬ awˬ k'ai laˇ k'o, 1080 naˍ liꞈ ceh liꞈ hiˉ yehˬ chehˇ ve. Awˬ leuˉ law k'o hk'e leh, awˬ pa awˬ e ve awˬ vuiˬ awˬ hk'aw naˍ liꞈ awˬ yanˇ chi ma maw cawˬ ve. Chi pa taw leh, a yeˇ uiˍ ve chi, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ ve, G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ hk'e uiˍ la tuˬ ve, G'uiˬsha hk'aw hk'aˬ hk'e ha lehˬ puiˉ tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, bon yehˬ ceh ca hpehˇ keu ve maˇ heˆ. Liꞈ hiˉ yehˬ ceh ca dawˇ law mehˆ. Nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ hk'aw k'oˆ ve mehˍ leh a yeˇ uiˍ, nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve yehˬ hk'aw k'oˆ gaˇ ve Moˉseˍ chi awˬ hk'e leh chi hk'e le ve awˬ vuiˬ htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve. Leh awˬ g'uˇ suhˍ teˇ ceuˬ, awˬ chawˇ te daꞈ ve awˬ hk'aw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ awˬ chawˇ te daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo mawˬ piˇ k'oˆ ve, yaˇ paˍ yaˇ miˇ liꞈ hpu g'aw, liꞈ hpu g'aw k'oˆ leh awˬ pa awˬ e chi teˇ hk'awꞈ ma ve liꞈ hpu teˇ pawˆ kaꞈ maˇ htawˇ law k'o, yaˇ k'oˆ ve maˇ ca htawˇ k'oˆ ve le. Yaˇ k'oˆ ve maˇ ca htawˇ. Nawˬ ca nyi nyi, awˬ pi geh chehˇ ve awˬ hawehˍ, awˬ pfuhˍ geh chehˇ ve awˬ hawehˍ oˇ ve chi, hk'a dehꞈ dehꞈ chehˇ leh hk'a dehꞈ dehꞈ nyi a laˇ law k'o, taˇ heꞈ kaꞈ awˬ pfuhˍ awˬ pi hk'e le te ve k'o, awˬ lawn k'o hk'e leh awˬ pfuhˍ awˬ pi htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve pa taw. Hk'e k'o ngaˬ huiˉ ma ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi kaꞈ yaꞈ nyi ngaˬ hui G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw, G'uiˬsha hk'aw uiˍ la tcuh gaˇ law k'o, nawˬ ngaˬ hui awˬ to g'a te maˍ ve k'o, bon yehˬ k'ai, bon yehˬ k'ai k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ k'ai gaˇ k'ai maˇ k'ai gaˇ maˇ k'ai te ve chi yaˇ maˇ ca k'ai. Liꞈ hpu g'aw, liꞈ hpu g'aw k'oˆ leh ngaˬ hui awˬ pa awˬ e chi g'aw gaˇ g'aw maˇ g'aw gaˇ maˇ g'aw, yaˇ paˍ yaˇ miˇ ca g'aw tuˬ mehˆ. Chi pa taw leh ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ chi hk'e maˍ piˇ tuˬ loˍ ve yaꞈ. Moˉseˍ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve awˬ leh meuˇ teˇ ceuˬ, awˬ tehˬ awˬ na awˬ ceuˬ awˬ hk'aw te tawˆ la ve nawˬ ngaˬ huiˉ ma ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yonˍ ve k'oˆ k'o, puiˉ awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha yonˍ ve maˇ yonˍ k'o maˇ hpehꞈ ve hk'e le, ngaˬ huiˉ ma awˬ hk'aw cawˇ caˇ leh te ve. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mawˬ chehˇ-aw le. Htaiˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ te chehˇ ve, hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ k'o teˇ ceuˬ, meuˇ hk'aw teˇ ceuˬ ca tiˇ ve, ca tiˇ ve k'oˆ ve chi, ca k'oˆ a laˇ k'o pehˇ pehˇ ve maˇ heˆ, hkeuꞈ jaˇ ve le peuˬ kaꞈ peuˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, caˬ shiˍ caˬ nu tawˆ laˇ ve hawˇ htaˇ kaꞈ k'o, awˬ hiˉ awˬ hiˉ awˬ muiˬ awˬ muiˬ awˬ shehˉ awˬ shehˉ g'a ve a mawˬ ve pa taw leh, awˬ peuˬ hk'aˬ kaꞈ lo te kuiˬ cawˬ k'o, oˇ kaꞈ lo cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ yuˬ leh te chehˇ ve k'o, maˇ g'a te maˇ hpehꞈ te ve. Hk'aw hk'oˆ lo hk'oˆ hk'e yoˬ. Shaˍ maˇ tiꞈ maˇ k'o, aˉ pawˇ tiꞈ maˇ k'o, te g'a laˇ k'o hawˇ ve a g'a mawˬ ve pa taw leh, peuˬ hk'aˬ hk'e hpehꞈ kaꞈ awˬ ti hk'aˬ kaꞈ lo cawˬ k'o, awˬ ti hk'aˬ kaꞈ lo ngaˬ g'a k'o, hk'aˬ hk'e ceh cawˬ k'o, chi hk'e ceh cawˇ caˇ leh g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca leh te ve k'o, awˬ lawn k'o g'a gaˇ ve pa taw leh, peuˬ te tehꞈ te na hk'a leh te ve, oˇ hk'e htaˇ g'a ve. G'uiˬsha awˬ hk'aw kaꞈ ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ maˍ ve, ngaˬ hui awˬ pa awˬ e hpehꞈ ve chi awˬ tehˬ awˬ na te tehꞈ te na ve hk'a dehꞈ mawˬ piˇ. G'uiˬsha kawˆ ve yawˆ yan ve k'oˆ ve hk'a dehꞈ mawˬ tuˬ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˍ piˇ sheˆ piˇ ve k'oˆ hk'a dehꞈ te tuˬ ve, a yiˇ yuˬ leh hk'a dehꞈ maˍ piˇ g'a tuˬ ve leh, ngaˬ huiˉ ma awˬ tehˬ awˬ na hk'a dehꞈ cawˇ caˇ leh te ve awˬ ceuˬ chi hk'e le ve Moˉseˍ Iˉsaˍreˍlaˆ chaw yaˇ nehˬ yaˇ nu teˇ moˍ htaꞈ k'awꞈ maˍ piˇ chehˇ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ bon maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Chi pa taw haꞈ ve awˬ viˉ nyi teˇ-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha awˬ hk'aw lo uiˍ la mvuh la tuˬ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve liꞈ hpu tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maw laˇ chehˇ ve, Moˉseˍ awˬ to ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ ve awˬ hk'aˇ chi ve awˬ hk'aˇ ngaˬ hui a yiˇ te leh a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo yehˇ tuˬ loˍ ve yoˬ. Leh G'uiˬsha ve awˬ lawn, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ, G'uiˬsha g'aˇ hteꞈ shiˍ leh ngaˬ hui ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi G'uiˬsha awˬ hk'aw g'aˇ hteꞈ uiˍ la tuˬ ve ngaˬ hui ve awˬ vuiˬ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ leh, yaꞈ nyi bon maˍ ve liꞈ chi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui chi hk'e g'a mawˬ ve yoˬ. Teˇ geh bon lawˬ-a. Haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ nawˬ htaiˍ hk'awꞈ laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a leh nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui na maˇ g'a. Nawˬ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui maˇ chehˇ. Ha k'aˉ ve awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Yaˇ hpu Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ g'uiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ htaꞈ nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ-oˆ. Daꞈ kehˬ ve Awˬ ha hpu ngaˬ hui teˇ g'aˇ le ve nyi ma awˬ hk'aw lo kanˉ te laˇ leh, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aˇ hteꞈ meuꞈ, g'aˇ hteꞈ shiˍ, g'aˇ hteꞈ henˇ gaˇ ve, nawˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ shiˍ ve, nawˬ ve kanˇ paˆ htaꞈ g'aˇ hteꞈ g'a haꞈ yuˬ ve, nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ hui hpeuꞈ maw laˇ peuˬ ve hk'e, nawˬ htaꞈ ngaˬ hui a yeˇ te puiˉ hpehꞈ tuˬ, nawˬ piˇ laˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ ngaˬ hui maˍ piˇ puiˉ hpehꞈ tuˬ awˬ pon sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh ga laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ ve teˇ shiˉ kaꞈ ma awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ nyi haꞈ shaˉ leh sheh yuˬ g'awˬ yuˬ laˇ ve pa taw, kawˆ tuˬ dawˇ tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a ponˬ laˬ peuˬ. Laˬ tuˬ ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui a shaꞈ k'awꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ-oˆ. Kawˆ tuˬ dawˇ ha tuˬ luˬ ve sheˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ laˇ-oˆ. Ca caˇ g'aꞈ dawˬ kuiˬ k'ai kuiˬ laˬ kuiˬ awˬ hk'aw lo Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, keunˍ daꞈ ve awˬ bon shinˉ nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le hk'oˆ hk'a biˇ naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ hpaˍ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a. Dawˇ teuꞈ gaˇ teuꞈ dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ ve pa taw, k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw ca maˇ g'a ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nyi ma luˬ chehˇ ve nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˇ paˆ awˬ hk'aw Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ ve nyi ma mehˆ shiˍ htaꞈ nawˬ k'awꞈ hpaw piˇ leh nawˬ gu teh taˍ ve yaꞈ k'aw awˬ hk'aˇ htaꞈ mawˬ leh Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ te tcuh ve awˬ ceuˬ hk'aˇ suh te k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ ve laꞈ sheh hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve. Naˬ ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ ve a loˍ cawˬ taˍ ve tehꞈ shiˍ taˍ htawˇ kaꞈ te maˇ g'a ve, nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ ve yoˬ. Nawˬ ve kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve laꞈ sheh che leh Awˬ pa G'uiˬsha yawˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve naˬ ve gawˬ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ yuˬ ponˬ leh chehˇ sha cawˬ sha ve bon nawˬ k'awꞈ naꞈ laˇ ve pa taw, Awˬ pa G'uiˬsha nawˬ k'awꞈ ha lehˬ ha k'a k'awꞈ uiˍ la k'awꞈ hehˇ la leh, nawˬ ve a loˍ hk'aw a shaꞈ teꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ sheh yuˬ g'awˬ yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ nawˬ geh lawˬ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaꞈ nyi nawˬ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ nawˬ ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ g'a ve pa taw, teˇ g'aˇ le le mawꞈ k'aw hk'a biˇ nawˬ ve awˬ lawn shaˉ hkiˆ hkanˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon ha k'aˉ sheh yuˬ leh gaˬ laˇ tuˬ, Yeˍsuˆ awˬ meh htaꞈ cuˇ leh Awˬ pa nawˬ geh chiˇ mvuh lawˬ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ leh teˇ g'aˇ hk'oˆ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ.